keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Mari sama-sama kita katakan. Ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu. Kita katakan lagi, ku mau selalu bersyukur. Ku mau selalu, ku mau selalu bersyukur, sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Puji Tuhan. Tema kita pada malam hari ini adalah tetap erteguhna. Kita bisa tetap semakin teguh, kita bisa tetap semakin kuat kalau kita mau untuk mendekatkan diri kita kepada Tuhan. Kita bisa kuat kalau kita mau tetap berada di sisinya Tuhan. Kita bisa kuat kalau kita mau tetap berusaha untuk mencari kerajaannya Allah. Mungkin banyak hal yang kita rasakan yang membuat kita kadang merasa kita nggak sanggup lagi untuk menjalani hari-hari kita. Mungkin karena sakit penyakit, karena banyaknya beban hidup, pencobaan hidup. Tapi mari malam ini kita diingatkan, bersama Tuhan kita semakin kuat. Tapi kita juga harus mau berusaha untuk mencari kerajaannya Allah. Untuk itu mari kita mengangkat pujian, Darami Lebe Kinirajanna. Megati nungkun i bas pusuhku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar nina Tuhanta, Surga ras doni Ia metehsa. Tahanlah tetap seh rasa lalap, maka iberena pasu-pasuna. E maka ula aru ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa. Icukupina si perlu man banta. Nehenlah perik si kabang-kabang, si labo merdah bage pe rani. Ras bunga cole turah imbal-mbal. Uga makana aru ateta. E maka ula aru ateta, darami lebe kinirajanna, maka dalanken si ngena atena, icukupina si perlu. Mari kita katakan lagi, e maka ula aru ateta. Kita katakan kepada keluarga kita. E maka ula aru ateta, darami lebe kinirajanna, janah dalanken si ngena atena, icukupina si perlu man banta. Turang ras senina, tetap sikataken bujur man Tuhan, erkiteken kekelengenNa si la ersibar man banta, seh i bas paksa enda kita banci denga ngikuti pekan kebaktin penatalayanen wari si peteluken. Terpujilah Tuhan arah kerina dampar geluhta. Arah kebaktinta enda ibabai kita, guna ngasup njagai ras menata persadanta, gelah tetap paguh ras reh dewasana i bas kiniteken. Arah tema, tetap erteguhna. Kita kerina i jemba guna mpeteguhi kiniersadanta, subuk sapih-sapih kita manusia bage pe ras Tuhan Dibata. Mari dage sipesikap pusuh ras perukurenta, gelah terpuji gelar Tuhan, si endesken dage dirinta, ende-enden pujinta, rikut ras toto pengarapen man Tuhan, janah sipindo Kesah Tuhan erkuasa i bas kegeluhenta, seh maka tangkas sura-sura Dibata man banta sekalak-sekalak. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I bas paksa enda igejapken kami, Tuhan kap si masu-masu kami. Tuhan si mereken waktu ras kesempaten man kami kerina. Baik kami si ertugas arah gereja, bage pe senina turang kami si ngikuti melalui virtual Zoom, rikut pe ras pendeta kami. Tuhan, i bas kami ngikuti pekan penatalayanen wari si peteluken enda, mindo kami man baNdu, Kam si mbuka pusuh peraten kami, maka kami banci mengikuti kebaktin enda dem alu kesungguh-sungguhen, gelah alu bage, Tuhan, perdalanen pekan penatalayanen kami enda banci erdalan alu mehuli. Janah pertua kami si mbabai liturgi i bas berngi sendah pe, Tuhan, Kam si makeken serayanNdu enda, maka ia pe banci ndalanken tugasna sesuai ras peraten Tuhan, janah arah liturgi si nibabakenna pe, Tuhan, enda jadi tambah keriahen man kami kerina ngawani perpulungen janah terpuji gelar Tuhan. Man pendeta kami pe si maba kataNdu, Tuhan, Kam si masu-masu persikapenna, gelah arah kata si isehkenna pe, Tuhan, tuhu-tuhu enda banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Enda me toto dingen pengendesen kami man baNdu, Tuhan, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 209, bait 1 ras 2, perpulungen ersadalah ipandu song leaderta. Kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada pagula, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Meturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras sikeleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Kebaktin Pekan Penatalayanen wari si peteluken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mada gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia. Perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta. Epesus 4 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia i bas Kitab Ende-enden nomor 425, siendeken bait 1 ras 2. I bas Jesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menang, pusuh pe jadi salah. I bas Jesus sedamena ukurta, ibereNa kepentarenNa idur kuasaNa. Dauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salah. Puji-pujin man Dibata ibuat i bas Masmur 145 ayat 1 seh 3. O Dibatangku, o Rajangku, kuberitaken ateku kerna kemulianNdu si mbelin rasa lalap seh rasa lalap, ateku ngataken bujur man baNdu. Tep-tep wari kukataken bujur man baNdu, dingen rasa lalap ateku Kam kupuji. E maka arus man bana pujin si meganjangna. La kap terukuri uga belinna kemulianNdu. Ipuji kami Kam Dibata si mbelin seh rasa lalap. Mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 424, siendeken bait si pertama saja. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si nalem bandu e, dat tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si nalem bandu e, dat tuah ras kesenangen pe. Kinilangasupen geluh bagi si ngena ate Dibata, enda kari ialoi perpulungen arah Kitab Ende-enden nomor 394. Kekelengen ni Tuhan bagi bersihna ukur Dibata mereken AnakNa e guna nebusi dosanta. Bagelah min kita pe makeken pusuhta si mbaru si ngena ateNa. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Rusur denga kita ngikutken sura-suranta saja, si mawen erbahanca ndauh sirang ras Dibata. Tuhan, alemi aku, sura-surangku rusur kuikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkas kai arus kulakoken. Ngaku kal kami, Tuhan, mbue kal kesalahen kami si erbahanca gettem kal pusuhndu. Alemindu kal kami, o Tuhan. Mari dage siakuken dosanta arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 362, siendeken bait sada ras si peteluken. dosangku, alemindu aku bas repakku, o Tuhan sasapi. O Yesus sasapi, alemi dosangku. Ku ja nari kubaba geluhku, dengkehkenndu min pingko-pingkongku, o Tuhan sasapi. O Yesus sasapi, alemi dosangku. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah ras kelepakenta man Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta kerina. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Meriah kal ukurta erkiteken salah lepakta enggo ialemi Dibata. E maka sicidahken dage tole keriahen ukurta alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 233, siendeken bait 1 ras 6. I bas dosa kin ercabak, olanai min dage pedeka-deka. Tuhan Yesus enggo ertenah, itimaina me kam wari si sendah. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, si turiken kerina dosa alu telkas. La darehna bersihkenca semelikas, maka banna enggo kelas. Kune lit kalak si jera, robah ka i bas lagu ras langkahna. Rende me malekat kerina, enggo tambah jine keriahen Surga. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, si turiken kerina dosa alu telkas. La darehna bersihkenca semelikas, maka banna enggo kelas. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Jesaya pasal 42 ayat 5 seh 10. Dibata kap si njadiken langit ras ngkimbangkenca. Doni enda ras kasa kai si ringan i je, Ia si nepasa. IberekenNa kesah ras kegeluhen man manusia, janah genduari nina Tuhan Dibata man suruh-suruhenNa, Aku Tuhan enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa. Arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa. Kam me Kusuruh pemedakken mata kalak pentang, ras mulahi kalak si tertutup i bas penjara si gelap. Aku kap ngenca Tuhan Dibatandu. La Kupelepas ise pe ndatken kemulianKu. La Kubere maka gana-gana dat puji-pujin si jadi kerajangenKu. Kai si Kukataken nai, genduari enggo jadi. Janah genduari Kuturiken man bandu perkara-perkara si mbaru, aminna pe si langa bo ibenai. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan i belang-belang doni. Penangkihlah man baNa puji-pujin. Erguruh-guruhlah muji Ia, o langit ras kerina isina. Rendelah, o negeri-negeri si ndauh ras si ngianisa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata ras si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, bujur i bas kegeluhen si ibereken Tuhan denga man kami seh bas paksa enda. I bas berngi si peteluken Pekan Penatalayanen GBKP, ate kami radu ras megiken kerna kataNdu, gelah erteguhna kiniteken kami, guna banci kami ndalanken sura-suraNdu i bas doni enda. Ipasu-pasu Tuhanlah perukuren ras pusuh peraten kami, gelah paksa enda diri kami hanya terfokus ku bas Kata Tuhan. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas berngi si peteluken enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 10, pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen, Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhan Jesus Kristus enggo nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Dage, o senina-seninangku, usahaken tole gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kam tetap erteguhna. Adi bage perbahanenndu, ndigan pe la kam banci ndabuh ku bas dosa. Seh i jenda me pengogenta mejuah-juah man banta kerina, khususna kam kerina serayan, bage pe perpulungen GBKP Cengkareng. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, tema i bas berngi si peteluken enda e me kap tetap erteguhna. Sebuah kapal akan tetap aman ketika kapal itu tetap berada di pinggir pelabuhan. Dia tidak akan terkena gelombang, bahkan karang yang bisa saja merobek kapal atau pe sebuah perahu. Dia tetap di pinggir pelabuhan akan lebih aman. Tetapi labo e tujun sebuah kapal dibuat atau diciptakan. Tetapi sebuah kapal ntah perahu, dia dibuat untuk mengarungi sebuah danau, sungai, ataupun lautan. Dia dibuat untuk mengarungi gelombang, berhadapan dengan gelombang, bahkan kadang bisa saja menabrak karang yang tajam. Tetapi satu hal yang pasti, kapal itu diharapkan sampai kepada tujuan. Apa pun dalam perjalanan pelayaran tersebut. Bage pe situhuna kalak Kristen, e me kalak si idilo, ya. Idilo oleh Dibata guna bengket ku bas kinidibatanna, guna bengket ku bas sifat-sifat ilahi, tetapi sifat-sifat ilahi si lit i bas diri kalak si erkiniteken e harus dalam keterlibatan, diuji, diasah dalam keterlibatanna i bas doni enda. Jadi, surat Petrus enda dituliskan di kota Roma, dari kota Roma. Ini pada masa hampir menjelang-menjelang ajal daripada Petrus, berarti pada masa pemerintahan Kaisar Nero. E maka isingetken kena mulihi perpulungen si lit i Asia Kecil yang sedang mengalami pengungsian, perantauan akibat penganiayaan, gelah kalak Kristen e tetap ia setia nandangi pendilo, nandangi status, nandangi kesadaran sebagai orang yang dipilih. Janah iseken kalak enda, kalau kita bandingkan dengan kitab 1 Petrus 2 ayat 9 sampai 10, e maka bangsa yang terpilih, imamat rajani, umat pilihan Allah yang dipanggil untuk memberitakan perbuatan-perbuatan Allah yang besar. Jadi status sebagai orang yang dipilih itu tidak boleh hilang. Apai ka i bas masa si e, dalam konteks surat 2 Petrus ini ditulis, lit gangguan-gangguan si terjadi arah guru-guru palsu. Ya, guru-guru palsu si labo hanya ajarannya yang bisa menyesatkan kalak Kristen i Asia Kecil pada masa itu yang menjadi alamat surat 2 Petrus enda, tetapi pe tindakannya, perbahanenna enda tuhu-tuhu banci menjadi sebuah godaan akan kenikmatan dunia nandangi kalak si enggo ipilih e. Enda pe i bas masa si e tumbuh, yaitu ajaran tentang gnostik, ya. Ajaran yang mengutamakan tentang pemeteh. Dalam pemeteh itu sendiri adalah keselamatan. Kalak e bahkan menolak tentang Tuhan Yesus Kristus adalah Juru Selamat. Orang ini menolak tentang inkarnasi Allah. Kalak e menolak kerna penghakiman tentang kedatangan Yesus kedua kali. Mereka berkata, "Sudah terlalu lama kita menunggu, tapi Yesus tidak datang." Berarti itu adalah sesuatu yang tidak perlu kita nantikan. E maka erkiteken bage nggeluhlah kita menurut apa yang kita anggap baik saja. Enda tentu godaan, ya. Godaan-godaan guna nggeluh i bas kerincuhen daging. E maka guru-guru palsu e melala nge ia si banci ikataken melakukan tindakan-tindakan kejahatan, medem ras melala diberu, misalna, kenca bage mengejar uang, ya, masalah-masalah si deban, si dem alu kejahatan, enda ilakokenna. Dan itu menjadi sebuah contoh yang tidak baik di tengah-tengah jemaat, bahkan menjadi godaan-godaan si banci saja mengundang perpulungen e lanai nggeluh dalam status sebagai bangsa pilihan Tuhan. E maka erkiteken si bage, Petrus berkeinginan agar perpulungen itu memiliki komitmen i bas mengembangken biak-biak Kristus. Gelah perpulungen e tetap berkomitmen memiliki dan mengembangkan keselamatan yang sudah diterima. Keselamatan itu memang sudah diterima melalui kinitekenta, tetapi tentu e labo banci ipediat bage saja. Tetapi itu harus dikembangkan, harus semakin diteguhkan. Uga carana enda ndai sinen i bas pengogenta. Nina kiniteken si lit i bas kam e harus irakutken i je, e me kap perbahanen kerna kai si mehuli. Jadi diajari jemaat itu untuk membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Diajari jemaat itu untuk memilih apa yang baik. Di tengah-tengah melala kal godaan-godaan si lit, pilihlah yang baik. Kenca enggo lit i bas kam pe perbahanen-perbahanen si mehuli, kai si mehuli, e la hanya e, itu tidak cukup, ya, la bias e saja. Tetapi kai si mehuli e pe e irakutken ku bas pemeteh kerna Dibata. Jadi apa artinya itu? Bahwa perbahanen si mehuli itu bukan karena seperti orang lain, tapi itu karena berdasarkan sebuah komitmen pengenalan akan Tuhan. Jadi perlu kepeken erlajar. Karena maksud-maksud Tuhan perlu erlajar kerna doktrin gereja, perlu erlajar kerna teologi yang benar. Supaya kai? Gelah pemeteh kerna Dibata enda, enda mempengaruhi ku bas perbahanen-perbahanen si mehuli. Ya, terlalu banyak yang terjadi i bas kegeluhen enda. Terjadi keterputusan, ya. Keterputusan antara apa yang diimani dengan apa yang dilakukan. Jadi nggak terintegrasi dia. Kai si nipercayai kita, pemeteh kerna Dibata e, e la mempengaruhi ku bas perbahanen si mehuli. E makana harus meningkat. Sebab adi enggo sitandai kerna ise Dibata, la banci lang e pe mbabai kita ke bas penguasaan diri. Jadi Pemeteh kerna Dibata e pe perlu itambahken, irakutken ku bas penguasaan diri. Pastilah, ya, pastilah adi pemetehta kerna Dibata enda enggo payo dan terintegrasi ia ku bas perbahanen, pasti e mabai kita menguasai diri. Kita tidak asal memutuskan sesuatu itu dengan kebebasan cara berpikir kita. Tetapi kita dalam memutuskan sesuatu e, lit norma-norma ilahi, ya, yang mengikat kita, yang membentengi kita. Penguasaan diri. Apai ka i bas masa si e, guru-guru palsu enda, enda memang geluh tanpa penguasaan diri. Kebebasan-kebebasan pe di dalam mengeluarkan pandangan-pandangan teologi. Jadi sudah sangat hebat dan sangat subur i bas masa si e. I bas masa genduari enda pe bage. Pengenalan akan Tuhan itu, kalau tidak disertai dengan penguasaan diri, maka muncul kebebasan-kebebasan berteologi yang sangat tidak terkontrol dengan baik, ya. Melala genduari enda muncul teologi kemakmuran, misalnya, ya. Jadi bagi dia itu kalau diberkati Tuhan, itu ditandai dengan semuanya berjalan dengan sesuai apa yang dia harapkan dan kehendaki. Dan kalau itu tidak terjadi, dia katakan, "Wah, ini kurang iman," dan lain sebagainya, tidak diberkati Tuhan dan lain sebagainya, ya. Ada teolog yang bernama Dietrich Bonhoeffer. Kalau demikian pemahamenta nina bagi teologi kemakmuran e, berarti kita mengimani Yesus tanpa salib. Padahal kita mengimani Yesus dengan salibnya, artinya ada penguasaan diri. Yesus berkata, "Ya Bapa, sekiranya mungkin, biarlah cawan ini lalu daripadaku." Ketika di Taman Getsemani, "Tetapi bukan kehendakku yang jadi, tapi kehendakmulah yang jadi." Ini penguasaan diri. Untuk taat kepada Bapa. Adi enggo lit i bas kam penguasaan diri, tambahkenlah e megenggeng. Irakut ka ku bas biak-biak megenggeng. Jadi megenggeng enda berarti tahan uji. Tahan uji walaupun dunia di sekitar jemaat di wilayah Asia Kecil pada masa itu enda geluh banyak dengan jalan pintas, banyak yang murtad, ya, banyak yang murtad orang Kristen pada masa itu karena begitu hebatnya penganiayaan. Dalam konteks sekarang ini banyak juga orang kadang murtad, walaupun agama tetap Kristen, tapi perbuatannya murtad. Itu namanya kan Kristen yang tidak normal. Ya. Kristen yang tidak bersinar artinya Kristen yang tidak normal. La ia megenggeng, ya, la ia megenggeng dalam pengharapannya, la ia megenggeng i bas nimai jawaban Tuhan. Kadang dalam hidup ini, untuk mencapai sesuatu yang, mendapatkan sesuatu yang dekat dengan kita, kadang kita harus menempuh jalan yang jauh. Padahal dekat itu jawaban itu, tetapi kita harus menempuh jalan yang jauh, sama seperti ketika perjalanan bangsa Israel dari Mesir ke Kanaan, ada jalan yang lebih dekat ke Kanaan. Tetapi Tuhan membawa bangsa Israel ke jalan yang lebih jauh. Mengapa, engkai maka bage? Sebab bangsa Israel itu adalah bangsa pilihan. Statusna e mekap status orang pilihan, harus diuji karakternya dengan setiap peristiwa. Peristiwa tidak ada air, peristiwa air pahit, peristiwa menunggu dan bersabar untuk datangnya manna dan burung puyuh, peristiwa berperang dengan bangsa lain. Harus dididik. E maka erkiteken si bage harus megenggeng dalam sebuah pengenalan kerna Dibata, segala rancangan Allah itu adalah rancangan kebaikan. Kalau dulu dalam liturgi, ketika saya melayani di jemaat Marenda Runggun Kuala, pendeta jemaat, enda bas liturgi penguburen kalak mate, e lit bagenda nina, "Nina Jahwe, padanku maba dame lagu radang." Jadi apa yang dikatakan dalam hal itu bahwa rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, bukan celaka. Jadi adi guradang ndai bicara lit kaleng-kaleng i bas ingan yang agak tinggi, kemudian jatuh di tempat yang, apanya, lantainya tidak datar, maka di guradang ia guradang dungna kalengnya itu bentuknya ada yang peot di sana, ada peot yang di sini. Rupanya rancangan Tuhan bagi orang percaya itu bukan rancangan membuat kita peot. Ya. Tetapi rancangan Tuhan enda erbahanca damai sejahtera. Bentuknya itu indah. Hanya kadang, ya, untuk mendapatkan sesuatu yang dekat, kita memang harus menempuh perjalanan yang jauh. E maka erkiteken si bage, megenggenglah. Karena kita hidup dalam rancangan Tuhan. Bage pe kalak Kristen si lit i bas masa si diajak untuk megenggeng. Karena hebatnya kiniseran dan penderitaan penganiayaan yang terjadi man kalak Kristen i bas masa si. Adi enggo lit i bas kam megenggeng nina, rakutkenlah e, tambahkenlah e, ate tutus erdibata. Jadi kalau yang dimaksud dengan ate tutus ini berarti dia berkesinambungan, tidak putus-putus. Ate tutus artinya ia bersifat terus-menerus, apapun yang terjadi, peristiwa apapun tidak pernah menginterupsi tutus atena man Dibata. Ketika tidak dihargai orang sekalipun, ketika ketutusenndu pe la ihargai i tengah-tengah gereja, penampatndu pe la ihargai i tengah-tengah gereja, mungkin masalah begitu banyak, tidak pernah dibiarkannya menginterupsi hubunganna ras Tuhan, sehingga tidak terjadi nina Kristen kapal selam, ya. Kadang muncul, kadang tidak, itu tidak terjadi. Berhadapan ras situasi kegeluhen yang menguntungkan secara ekonomi, tapi tidak benar secara kata Dibata, dia berkata tidak. Engkai maka bage? Sebab iasahna dirina untuk terus belajar tutus ate man Dibata. Tuhan Yesus juga begitu. Dia belajar taat sampai mati, bahkan sampai mati di kayu salib. Ya, dia belajar taat. Bahkan sampai mati kayu salib pe kai nina, "O Bapa, alemi min ia, kalak enda kerina." Ya Bapa, ya, ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Jadi dalam kesakitan sekalipun, belajar ia ertutus ate man Dibata. Mengapa demikian? Karena kinitekenna terintegrasi ku bas pikiran, perbuatan, kegeluhenna. Adi nggo lit ka ertutus ate man Dibata, irakutken ka ku je keleng ate man sapih-sapih Kristen. Ini sebenarnya mengapa ada pembedaan antara sapih-sapih Kristen ras kerina manusia, karena konteks pada masa itu orang Kristen berada dalam penganiayaan dan pengungsian ke wilayah Asia Kecil karena iman mereka. E maka perlu kal menjaga kiniersadan intern lebe. Ya, sapih-sapih kalak Kristen enda perlu disempurnakan. Jadi diajar juga ketika Tuhan Yesus naik ke sorga, ope naik ke sorga, kai nina man murid-muridnya, "Beritakanlah Injil, jadilah saksiku di Jerusalem, Samaria, Judea, dan di seluruh bumi." Ya, doni enda kerina. Jadi dimulai dari Jerusalem, dimulai dari lingkungan kita. E ingan praktek kerna penandai kerna Dibata. Ya. Makana tahun 2023 sasaran pelayanan GBKP, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Berarti diajar kita untuk mengenal lingkungan kita dulu. Apa talenta-talenta yang mereka miliki? Apa minat yang mereka miliki? Supaya apa? Supaya mereka sadar bahwa mereka adalah orang terpanggil. Berarti pengenalan akan setempat. Enda adi keleng ate man sapih-sapih Kristen, misalna adi enda ibaba ku bas GBKP Cengkareng, berarti Pandita, Pertua Diaken Emeritus, dan semua pengurus kategorial, PJJ, kepanitiaan yang ada, tim-tim yang ada, dan perpulungen kerina saling mengenal. Bagaimana saya bisa mengasihi sapih-sapihku sebagai satu persadaan tanpa aku mengenal dia? Mengenal tentu tidak hanya kita mengetahui nama, tetapi mengenal keberadaannya secara utuh. Maka perlu dibentuk tim-tim ya, tim-tim perlu dibentuk supaya pengenalan-pengenalan itu lebih dalam dia. Istilahna bagenda nina, adi gagal usaha temanku, sapih-sapih perpulungen e, kuanggap juga itu bagian dari kegagalan fungsi pelayanan gereja. Adi misalna kena narkoba anak-anakku, anak-anak temanku, itu kuanggap juga sebagai salah satu kegagalan gereja dalam membina. Me melala kal nge masalah-masalah di sekitar kita. Masalah-masalah i bas runggunta, masalah-masalah ekonomi, masalah-masalah kekerabatan keluarga. Cidahken keleng ate e. Nina Ibunda Teresa adalah seorang biarawati yang melayani di Kalkuta, India. Pastikanlah, nina, orang yang berjumpa dengan Anda keadaannya harus lebih baik daripada sebelum berjumpa dengan Anda. Jadi, sipastikenlah temanta si sada kiniteken enda keadaannya harus lebih baik di tahun 2023. Apapun itu, keadaannya harus lebih baik. Baik dari segi kinitekenna, dari segi ekonominya, dari segi sosialnya, dari segi pendidikan anak-anak. Irakut kerina kita i bas sada kula. Kenca bage nina, kenca enggo lit irakutndu keleng ate man sapih-sapih Kristen, e maka itambahkenndu irakutndu ka keleng ate nandangi kerina manusia. Jadi ini adalah panggilan untuk memperkenalken kerna persadan kalak Kristen e, e mekap rakutna irakut oleh keleng ate. Jadi, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, jadi iulihi kami surat Petrus enda si peduaken, enda tujunna gelah komitmen tentang kesadaran akan status panggilan sebagai anak-anak Dibata tetap paguh i bas ngalaken erbage-bage persoalen, khususna ndai ngelawan pendahin ras pengajaren guru-guru perguak si alu erbage-bage cara menggoda, ya, menggoda kalak Kristen dan dunia di sekitarnya untuk nadingken kerna biak-biak Kristus e. E maka kalak si erkiniteken iarapken tetap teguh i bas pengangkanna kerna Tuhan Yesus. Pengenalannya akan Tuhan Yesus harus reh teguhna. Seh ku bas kai si nikataken reh dewasana i bas kinitekenna. Jadi kata dewasa itu memang perlu juga dipertimbangkan umur, ya. Tetapi tidak selamanya orang yang sudah berumur misalnya 40 tahun bisa saja tidak dewasa. Tapi bisa saja anak 17 tahun itu sudah kelihatannya dewasa. Jadi adi dewasa ningen e, enda berarti punya kematangan, ya. Adi i bas invocatio nina ndai, kedewasaan si serta, kedewasaan si serta. Berarti kedewasaan yang penuh, yang mampu diperhadapken alu erbage-bage persoalen kegeluhen la bene kiniteken. Ya, katanya kepada kehendak Allah untuk dilakukannya, dan tidak kepadanya, katakannya kepada iblis ketika iblis menggoda dia. I bas erbage-bage godaan-godaan si merampas statusna sebagai umat pilihan Tuhan. Jadi, iajar kita gelah ngasup njaga ras menata persadanta. Gelah tetap erpaguhna, erdewasana. Jangan menjadi kalak si cengeng, bermental cengeng, ya. Bahkan kalau dilihat tadi dalam kitab Yesaya, kita harus tetap berpengharapan kepada Tuhan si ndilo kita dengan selalu menyanyikan nyanyian yang baru. Ya. Jadi memang erkiniteken man Dibata enda nggak bisa dalam karakter lama yang kita pertahankan terus. Karena untuk membuka sebuah pintu yang baru, kita tidak bisa menggunakan kunci yang lama. Ya, kunci lama itu karakter-karakter lama, ini tidak akan mendidik kita semakin dewasa. Yang terjadi itu hanya kita mempertahankan yang seperti yang dulu saja. Seperti suara kereta api, gelgeljeng, gelgeljeng saja. Ya. Tapi harus ada pertambahan upaya gelah kita banci mengembangkan kiniteken keselamatan yang Tuhan telah berikan kepada kita, gelah mpeteguhi persadanta sapih-sapih kita bage pe manusia ras Tuhan Dibata. Jadi kedewasaan enda, erteguhna enda harus teridah i bas cara kita berpikir, cara kita menanggapi, merespon sesuatu, cara kita melakukan sebuah tindakan. Mari sikembangken ras-ras, gelah erteguhna persadanta. Jadi bahasa-bahasanta adalah bahasa-bahasa si mperteguh persadan. Jadi kalau ada pun konflik, wah, bahasa kita bukan justru memperkeruhnya, tapi bahasa kita adalah bahasa orang yang matang. Aminna pe hasil keputusan tidak sesuai dengan yang kita pikirkan, dewasa kita dalam hal itu. La erbahanca kita ngambek, bagelah kira-kira. Di kalak Langkat nina, bencit nina, bage kira-kira. Berjut, ya. Tapi kita menanggapi segala sesuatu dengan semakin reh paguna, reh dewasana. E maka guna si e, sipakelah pusuh si mbaru, sipakelah rusur biak-biak karakter-karakter si ikataken i bas pengogenta enda ndai, gelah kita semakin disempurnaken, gelah kita semakin berbuah i bas kegeluhenta. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, kataNdu enggo seh man kami, gelah kami tetap erteguhna. Erteguhna kami i bas kiniteken si erpalasken penandai kami kerna Dibata. La kami mudah igoyahken Tuhan. Bahkan ketika melala masalah kegeluhen, kami tetap percaya hati Tuhan yang merancang kebaiken-kebaiken i bas kegeluhen kami, e maka labo ipediat kami pe Tuhan, kai pe menginterupsi kiniteken kami, mpengadi kiniteken kami. Tapi kiniteken kami e iasah kami arah perjumpaan-perjumpaan persoalen kegeluhen, sebab e erbahanca kami semakin dewasa reh teguhna i bas kiniteken. SampatiNdu kami, Tuhan, gelah tetap paguh ras erteguhna tedis naksiken Kam i tengah-tengah doni enda. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Radu ras kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata kerna persembahen, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam nggeluh ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta man Dibata, mari radu kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. Gelah tetap berena pasu-pasuna man kerina manusia. Gelah tetap berena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras doa syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab pekan kebaktin penatalayanen berngi si peteluken enda enggo nandangi seh ujungna. Igejapken kami, Tuhan, perkuah ateNdu si nemani kami, arah kata Dibata si nibegiken kami i bas berngi si peteluken enda. Ertoto kami, Tuhan, gelah pekan penatalayanen GBKP banci erdalan alu mehuli, gelah ertambah-tambah kiniteken ngawan ni perpulungenNdu, guna isaksikenna kiniteken e i bas kegeluhenna tep-tep wari. E maka, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kerina serayanNdu, rikut ras ngawan ni perpulungen, gelah secara aktif kami, Tuhan, banci iperlengkapi alu Kata Dibata melalui kehadiran kami. Tuhanlah si masu-masu kerina serayanNdu i bas GBKP Cengkareng, pandita, pertua dan diaken, emeritus kami kerina, ipasu-pasu Tuhanlah. Alu kepentaren Tuhan, ia ngasup melayani dengan sungguh. Ia ngasup meritaken kerna Dibata melalui kata bage pe perbahanenna. Semakin ersada kerina serayanNdu, menjadi satu tim yang tetap bersatu hati dalam membangun dan mengembangken GBKP Cengkareng enda rikut ras kerina ngawan ni perpulungenNdu. Ipasu-pasu Tuhan pe perpulungen si genduari enda dalam pemulihan kesehatan. E me kap Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, naras Bapa Rivel Ginting, Bapa Suranta Surbakti, ipasu-pasundu serayan ras perpulungen enda, Tuhan. Gelah dalam masa pemulihan kesehatan, tetap teguh pengharapannya. Tetap iyakinina maka berkat Tuhan, kekuatan Tuhan selalu tersedia ketika dia membuka diri kepada kuasa Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan keluarga yang mendampingi. Tambar pangan ras inemen si seh ku bas daging kulana. Terlebih Tuhan, ipelimbaruidulah gegehna. Gelah organ-organ tubuh yang tidak berfungsi, organ tubuh yang lemah, bisa berfungsi kembali. Sehingga obat-obatan, makanan, dan minuman boleh diserap oleh tubuhnya. Gelah kerina ia, Tuhan, ipepalem i bas kuasandu. Bage pe senina ras turang kami, si mungkin saja lit penakit i bas daging kulanya, Kam, Tuhan, si pepalem ia. Gelah banci, Tuhan, kami kerina tetap menjadi pribadi yang kuat, bahkan ketika penyakit itu ada dalam diri kami. Tapi kami tetap bisa menyaksikan kerna kuasa Dibata si mereken kegeluhen denga man kami paksa enda. Tuhanlah si masu-masu kerna pekan penatalayanen berngi si peempatken wari pepagi. Gelah banci erdalan alu mehuli, Tuhan, kerina serayanNdu, kerina pendeta, kerina pertua diaken rikut ras ngawan ni perpulungen. Banci ka hadir, Tuhan, gelah ertambah-tambah rusur kami iperlengkapi alu Kata Dibata, menjadi pribadi yang kuat i tengah-tengah doni i ja Kam mengutus kami, Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan pe bangsa ras negara kami dalam upaya untuk mencapai masyarakat Indonesia yang adil dan makmur. IberekenNdu kepentaren man pemerintah, gelah boleh bergandengan tangan dengan rakyat Indonesia untuk membangun negara kami enda. Melala kal tantangan-tantangan yang ada. Tetapi kami meyakini, Tuhan, i bas kerja sama yang kuat antara pemerintah dan rakyat Indonesia, tantangan e justru membuat kami semakin dewasa, semakin ersada, guna banci menyongsong Indonesia yang lebih baik ke depan. I bas berngi enda pe, Tuhan, kami enggo mereken persembahen kami. Tuhan si masu-masu persembahen enda, gelah tole nambahi gegeh man gerejaNdu, guna banci ngelaksanaken tugas persadan, pelayanen ras kesaksin i bas doni enda. Man kerina kami si muat bagin i bas nehken persembahen enda, Tuhan si masu-masu kami, gelah malem ate kami terus, Tuhan, i bas kami nehken persembahen, malem ate kami i teruh keleng ateNdu, Tuhan. Enda me pertoton kami man baNdu, Tuhan. Labo peraten kami si jadi, tapi peratenNdulah si jadi. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari seh kita ku bas perpadanen man Tuhan. Sangap kal kita erkiteken kerina kita si pulung enda enggo ipelimbarui i bas kiniteken seh maka reh belinna kinitekenta kempak Dibata. Erpadan aku, Tuhan, nggeluh bagi si ngena ateNdu. Subuk arah pengerana, perukuren ras perbahanenku reh ulina i bas kegeluhen ku lebe wari enda. Terpujilah dingen mulialah gelarNdu, o Tuhan. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata arah ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 350 ayat 1 ras peduaken. Erkiteken kata Tuhan, tahan rasa lalap. Geluhlah alu bujur, meteruk ukurki, dalanken kebenaran, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedaomi si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan, tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah geluhken kegeluhenndu guna si mehuli, gelah terpuji gelar Tuhan si Mada Kuasa. Guna ndalanken si e, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peteluken enda erdalan alu mehuli, janah terpujilah gelar Tuhan arah kebaktin si enggo silakoken. Mari kentisik sipakeken waktu i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, gundari endesken kami man ketua runggun kami, Pertua Sumbul Perangin-angin, waktu ras kesempaten bereken kami. Bujur. Ya, bujur, salom man banta kerina. Berngi enda lit kita pulung 67 akun. E maka bujur kataken kami man bandu serayan sektor Kolose, perkuliahan Kolose, bage pe organis, song leader ras tim multimedia. Khususna ikataken kami bujur man bandu Pendeta Bertalina Beru Tarigan, secara runggun enda dengam kam mereken renungen ku GBKP Cengkareng. E maka ipindo kami gelah ipetandakenndu man bandu, ja erdahin, ja kita tading, ras selengkapna, bagilah kira-kira. Silakan Pendeta lebe. Enggo pulung kami kerina. Baiklah, Pertua, kupetandaken singkat diringku, gelarku Bertalina Beru Tarigan. Aku mengajar i STT Abdi Sabda. Jadi sebagai pengajar, janah naras Sembiring Kembaren, janah anak sada i tengah-tengah jabu, Agape Beru Sembiring, e maka kami orang tua Agape, aku nande Agape. Jadi adi kuta Pernangenen dari Penen si biru-biru, ya. Ya, kitik nge banna pe bas peta kecamatan bagelah. Jadi motor pe labo lit tiap wari kecuali wari Selasa tiga Penen bage kira-kira. Jadi kami tading i perumahan City Suite, sebelum Abdi Sabda, sebelum patung Pardede, suami istri yang ada di Kampung Lalang, jadi sekitar situ tinggal, Blok D nomor 4. Jadi aku mengajar i STT Abdi Sabda enggo hampir 18 tahun. Jadi dengan pendetandu Asmila Beru Tarigan, ini adik saya, ketika Bapak menjadi pendeta di Bandar Baru. Jadi kami sama-sama anak remaja dan permata Bandar Baru nari, ras Pendeta Asmila. Jadi enda saja, Pertua, bujur. Bujur Pendeta, kepeken lit dua permata Bandar Baru berngi enda masuk, mai. Ya, jadi lit ateta si sapa Pandita ada tua, nah silakan, membantu jemaat. Ya, bujur Pendeta, pelayanenna Dibata si masu-masu, bujur man jemaat kerina, Tuhan si masu-masu kita. Ya, bujur. Jadi bage me kebaktinta bas berngi enda, pagi, pekan penatalayanen berngi keempat, ilayani Pendeta Asmila Beru Tarigan, ras rayan sektor Pilipi. Enda pagi silakoken secara live streaming jam 19.30. Jadi bage me kebaktinta bas berngi enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat malam, selamat istirahat, ras shalom. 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 Ras Yesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menang, pusuh pe jadi salah. Ras Yesus sedamena ukurta, ibereNa kepentarenNa idur kuasaNa. Dauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem me ate je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menang, pusuh pe jadi salah.